Kei te rapu kōrero ngā pirihimana i te hapori whai muri iho i te aituā waka i Tokoroa i mate ai ngā tāngata tokorima o te whānau kotahi. I roto i te waka a Lisa Crowley e 23 ngā tau, tana tāne a Richard Melling 37 ngā tau, me wā rāua tamariki tokotoru, a Jordan Melling 11 ngā tau, Brodie Crowley e rua ngā tau me te pēpi tama nei e toru ngā wiki engari kāre anō kia whai ingoa. I te kitenga whakamutunga i te whānau nei i kō tata ake rātou i tō rātou whare i Whakamaru i te pō o te Rātapu. Nei rā ngā toinga mōrikarika o te parekura. It's a reminder to us all how quickly things can change on a road and and a whole family has has gone in an instance. It's it's an absolute tragedy. E ai ki ngā pirihimana ka takahuri te motukā o Richard Mellin me Lisa Crowley me ā rāua tamariki tokotoru nei. Ka mate. Ko Lisa te kaitaraiwa. Nā te rākau te motukā i tū ai i te pari i te taha o te huarahi, he wāhi kāore e tino kitea atu. Kei te rangahau tonu te Tari Pirihimana i ngā nekenekehanga o te whānau i mua i te pō o te Rātapu. Kei te tono atu rātou mehemea ka kitea e te hāpori. O Whakamaru, otirā te tāone o Tokoroa. We are still keen to hear from people. We're conducting our own inquiries with friends, family and and others to try and establish their whereabouts. Kua tau te kapua pouri ki runga i te hāpori o Whakamaru. Ki tōku nei mōhio e noho ana te whānau ki Whakamaru me Mangakino. So ka aroha ki te whānau ā tēnei wā. Tokorua hoki ngā tangata i himo i tētahi atu aitua waka i taua rohe i te ata inanahi, ka kitea te whānau nei i te ahiahi. Well, kei te mōhio tātou i ngā take e whakararuraru ana i a tātou i runga i ngā huarahi. Arā, ko te tere o te waka te tai, ā, ko te waipiro, ā, ko te nēnge o te kaihautu, ā, e mākiuki atu i whakamaua o tātua i te wā e haere ana koe ki runga i te huarahi. Kua eke te maha o ngā aitua i runga i ngā rori i te 300 i tēnei tau. Ko te whāinga kia whakaheke iho te tatauranga nei hei ngā rā hararei. Pōtaka Maipi, Te Karere.